Alhamdulillah, pandan lemwa de Ramadan, nou finn fer boukou ibadat. Ki Allah Azza wa Jal, li fer koboul, li aksepte. Mintnan ki nou name amal, li ranpli avek bon aksion. Donk, nou bizin prezerv sa bon aksion la mintnan pou nou kapav prezant sa zour Kayamat. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, sertennman, zour Kayamat, pou ena enn dimoun ki pou vini. Letan pou donn li so name amal, kan li pou get so name amal, sa dimoun la pou dir koumsa, be mo finn fer tel tel bon aksion, tel tel bon aksion, kot zot? Ki finn arive? Sa dimoun la pou gagn repons ki tou finn efase akoz bann ribat ki to ti pe fer. Rapel, dife, li napa bril dibwa sek otan vit kouma ribat li bril bann bon aksion. Ribat haram e se enn aksion ki pou amenn nou ver Jahannam. Ni nou pou fer ribat, ni nou pou ekout ribat, insha Allah Azza wa Jal. Mintnan, mo explik ou ankor kelke hadis konsernan ribat. Premie hadis, dan Sahih Muslim, raporte par Abu Huraira radiyallahu ta'ala anh, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li demann bann sahaba, eski zot kone ki vedir ribat? Bann la dir koumsa, Allah avek so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, pli kone. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, ribat, se bann koze ki zot koze konsernan enn lot mousalman dan enn fason ki li pa kontan. Bann la dir koumsa, be si seki nou pe dir lor sa dimoun la li vre. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li reponn, li dir koumsa, si seki zot pe dir lor sa dimoun la li vre, alor zot finn fer so ribat. E si seki zot pe dir lor sa dimoun la li manti, vedir zot finn met enn fos akizasion lor sa dimoun la. Deziem hadis, raporte par Hazrat Anas radiyallahu ta'ala anh, dan Abu Daoud, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe al fer Mi'raj, li finn trouv enn group dimoun ki pe desir zot ties e zot figir avek zong an kwiv. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn demande, be ki sa group dimoun la sa? Hazrat Jibrail alayhi salam finn dir, sa bann la, zot ti abitie manz laser zot prosin, setadir zot abitie fer ribat. Rapel, dife, li napa bril dibwa sek otan vit kouma ribat li bril bann bon aksion. Ribat haram e se enn aksion ki amenn nou ver Jahannam. Ni nou pou fer ribat, ni nou pou ekout ribat, insha Allah Azza wa Jal. Mintnan, enn hadis dan Ibn Majah. Alafin mo video, ou pou gagn bann hadis la, ou kapav lir. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe traverse kot de kabr. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, sa de dimoun la pe gagn pinision dan zot kabr. Enn ladan, li pe gagn pinision akoz li ti pe fer ribat. Ou trouve, pinision la, li koumans dan kabr mem. Gagn azab kabr kan fer ribat. Donk, mes très chers frères en islam, bann mama, bann ser e bann zanfan, inn ler pou aret koz koze dimoun. Ena nou prop destriksion ladan mem, kifer nou pe detrir nou axirat ar koz koze dimoun. Pena okenn profi ladan. Donk, azordi, nou fer enn rezolision ki apartir zordi, nou pa pou fer ribat. Ni nou pou fer ribat, ni nou pou ekout ribat, insha Allah Azza wa Jal. Parski kifer, dife li napa bril dibwa sek otan vit kouma ribat li bril bann bon aksion. Ghibat haram e se enn aksion ki amenn nou ver Jahannam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.